أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu, halaqatul dhikr, halaqatul ilm. Amu ini timatagad kitaniyu ha waktu sin Isa, dirihilan natu' in oras natu' sa awn paida. Pakarungug sa kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karungug sa arrangement sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna, in kawman natu', in masjid natu', dakula' tuud in ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Pasal tiyap-tiyap kawman, tiyap-tiyap masjid, mi-explain in kalam sin Allah. In meaning niya tuwan, mabarakat masjid, mabarakat lugar. Lamud na sa manga sign sin mabarakat, in lugar natu', iban masjid natu', iban nagbarakat in pagmuhadara natu'. Na, insya Allah, in hula natu', masjid natu' Piapi, na maskin unu oras kita malawa', sabiya ini manga parkala' na awn na makaganti kātu'niyu. Pasal kaina yan, alas 7 yan na timulak in hambuuk anak natu', imam natu' di ha Piapi, amu ini pamilya Sabtal. Hambuuk siya nag-iskul sa Jamiatul Qasimiyah. Hati niya 4 tahun na isab siya duun, naurul niya in hambuuk amu ini anak ku. Bali in total in kawman natu' native tuud ha Piapi, di' sila piyanganak, na lima kasulag na in manga bata' nag-iskul sa guwa'. Insya Allah, duwa ha Saudi, insya Allah, mura-murahan makatulak in amu ini timatagad da kuman sa visa, in anak hi Abdul Karim. Ubus in hambuuk anak natu', yadtu na nag-iskul, hati niya bihaun upat na ibag-iskul kātu'niyu. Maskin kunu-kunu kitaniyu kawaun sin Allah, na awn na makasugpat sa amu ini lecture natu'. Ikaruwa, na dakula' kural kātu'niyu di ha masjid natu'. Sa' di' makaisi-isi sumud mari in manga pag-agama amang dupang, manga agama sindikatu. Pasal awn marugtul nila, amu ini manga anak natu', masawa' in panghati ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Amu na ini manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, na dakula' kabarakat sin masjid natu', mismu di ha lawm masjid natu', mismu piyanganak di ha lawm Piapi, in manga kaanakan natu', bihaun na nanuntut sila sa ilmu', biya' diin amu ini pag-agama natu', mabuntul, di' kitaniyu kalamuran sin manga sindikatu pag-agama. Ya, duwa sa Saudi, duwa sa Dubai, Jamiatul Qasimiyah. Timulak kaina in anak hi pamilya Sabtal, amu ini apu ni Ustadz Taib, amu ini Ustadz daan di ha Piapi, si Ustadz Taib, apu niya, na bihaun timulak kaina alas 7, harap pa Dubai, amu ini manununtut sa ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, mura-murahan, amura kuman in idu'a natu', in manga kaanakan natu' na mag-iskul sa guwa', na tawpikan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa makaubus sila, iban makahati sila sa agama mabuntul, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yadtu in manga patumtum, amu ini sign sin kabarakat sin kawman natu', iban kabarakat sin masjid natu'. Pasal ini na manga bata', na product sin masjid natu' di ha Piapi. Ha, product yan na manga bata'. Alhamdulillah. In ayat ini bihaun ini nasubbat sin limabay simana, laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, لعنه الله، لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. In shortcut sin ayat yan, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, awn na asal arrangement niya ha dunya. Awn na asal arrangement niya. In adlaw, ilawag sa rizki. In dūm, hipaghali-hali. In usug, mangasawa sa babai. Arrangement sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, in taynga ipangdungug sa marayaw, in mata damikkiyan ipangatud. Ya. Awn na asal arrangement sin Allah di ha babaw sin dunya. Malaingkan in saytan, asal niya in jiyanji pa Allah, in bulabugun niya, in arrangement sin Allah yaun. Hati niya, di' niya ipaagad ha manusiya' in arrangement sin Allah. Hati niya pindahun nila. Ya. Amuna yan in tarbahu sin saytan di ha babaw sin dunya. Naubus na sin Allah mag-arrange, na laung sin saytan, baliktarun. Ya. Ubus amu yadtu in iragang niya pa manusiya', kitaniyu. Sasapu-sapuhun niya, supaya natu' kabayaan. Ya. Tani ba? Sample ah. In arrangement katu'taniyu, asal pa duun sa alamuz zar, nakapirma na kitaniyu sa in arrangement, pagdatung natu' ha dunya, sumud yun pa Allah. Lumayu pa, di' kabayaan sin Allah. Huminang pa pardakan sin Allah. Laung sin saytan, "Shh, ayaw magkaagad. Tug na kaw." Allahu Akbar. Pagsambahayang kaw hadja, pagsujud kaw, mikamaas na kaw, nakapamilya na kaw. Kaya, amuna yan in hinang sin saytan. Amu ini, pindahun niya in asal arrangement sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, sambil bihaun, kitaniyu ba bihaun? Kitaniyu amu ini, ini pasa ni Ruben Padilla yaun. Pwede na tiyaunun in usug iban? Pwede na tiyaunun in babai iban? Hati niya, bukun biya' hati in arrangement sin Allah, in arrangement sin Allah, usug iban babai. Allahu Akbar. Laung sin saytan di'. Subay laung niya freedom. Unu in freedom ini? Ay, pwede na tiyaunun in usug versus usug. In shortcut, apabila mapinda in arrangement sin Allah, lamud ka sa saytan. Lamud sa saytan. Tumtuman itu. Apabila mapinda na in arrangement sin Allah di ha babaw sin dunya, tumtuma in ikaw nagpinda, lamud ka sa linya sin saytan. Kaya, yan in shortcut. Allahu Akbar. In arrangement sin Allah, sumujud ka kaniya. Bang di' sumujud, saytan. Saytan. In arrangement sin Allah, mag-usaha kaw, halal. Laung mu, okay lang ka, magtawbat lang. Saytan kaw. Apabila mag-usaha kaw sa haram. Okay, dakaw na tu, ah. Bali laung sin Allah, in katan-katan grupu sin saytan, balikan ku, ah. In saytan di' magad sa aturan, arrangement sin Allah. Di' magad. Basta in manusiya' di' magad sa arrangement sin Allah, saytan. Bali laung sin Allah, لعنهم الله. لعنهم الله. In katan-katan laung sin Allah, naminda' sa arrangement ku, asal ku ini declare laung sin Allah, imalayu' na sila sa ulung ku. In meaning sin la'nat ini, inilayu' ku na pa ulung ku iban lasa ku, inilayu' ku na laung sin Allah. لعنهم الله. Ya. Ya. Sambil ini bayta' sin Allah, وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. Ikaw saytan, pasal ini pasawa mu in niyat mu duun sa dunya, pindahun mu. Paagarun mu in manga tau pun hi Adam sa kabayaan mu. Ha? Supaya di' sila makaagad sa arrangement ku laung sin Allah. Na in baus ku kaymu laung niya saytan, إن لعنتي. In mulka ku kaymu laung sin Allah saytan, sambil madtu pa adlaw kiyamat. Sambil madtu pa yawm. إن عليك لعنتي إلى يوم الدين، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. Sambil pa adlaw kiyamat kiyamulkaan ta kaw. In meaning sin mulka duun, malayu' sa ulung sin Allah. Malayu' sa support sin Allah. Okay, ya. Ya. Na ini ebidensya, aturan niyu in manga katan, manga tau nag-claim ma-Muslim, nagkakaun sa haram. Di' magsambahayang. Malayu' sila sa ulung sin Allah, in masukan nila laknat sin Allah. Unu in laknat ini? Di' mu makita' mag-ibadat, maskin mag-ibadat, bid'ah. Aturay katan pamilya niya, katuli bagbag, laknatullah. Liyaanat ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Amuna yan in laung sin Allah, لعنه الله. Inilayu' ku na laung sin Allah, in ikaw saytan na iban miyamagad kaymu. Sa amu ini ulung ku. Inilayu' na sin Allah. Bali laung sin saytan, "Ya Allah, okay lang. Okay lang," laung sin saytan. "Pasal liyaanat mu na aku," laung sin saytan. Na yari laung niya in hinangun ku sa manga tupu ni Adam. Asal niya ini voice out, ini bayta' harapan sin Allah. In amu ini pasal liyaanat mu aku pasal kani Adam, iban manga pamilya ni Adam, mausan ku sila laung sin saytan, bausan ku. Na laung sin Allah, "Unu in hinangun mu pagbaus mu kanila?" Na laung sin yari. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Simapa in saytan sa nakatumi sunud-sunud. Namisyara in saytan sa harapan sin Allah sa simapa sa tulu. والله لأتخذن. Tulis siya. Sapa nagsunud-sunud. لأتخذن, laung sin saytan. In yan nag-grammar, sapa. Sumapa aku laung niya, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tiyu-tiyu ra in makabin sa tupu ni Adam, apu ni Adam, di' magmamahal kāku'. In majority laung sin saytan, ma-in love sila kāku'. Allahu Akbar. لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Simapa in saytan. Okay lang, ya Allah, sa inilayu' mu na aku sa ulung mu. Way na pag-asa ku sa makasurga' aku. Malaingkan in janji' ku kaymu. Hinangun ku, puspusun ku laung sin saytan sa manga tupu ni Adam. In mas mahal nila aku dayn kaymu. Allahu Akbar. Bichara sin saytan. Lawagun ku in pamalabay laung sin saytan. Mas mahal nila aku dayn kaymu, ya Allah. Allahu Akbar. Na unu in ebidensya? Atura in manga tau bihaun. Atura in nagsambahayang. Apabila kaw di' magsambahayang, di' maglima waktu, in meaning niya, mas kalasahan mu saytan dayn sa Allah. Di' surga' niya. Apabila kaw mag-agama, nagsambahayang sa wala' kimugdan, Meaning niya, mas mahal mu in saytan dayn sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila di' mu pag-iskulan in Qur'an, ka in pag-iskulan mu dugaing, meaning niya, mas mahal mu in saytan dayn sa, yan in manga shortcut. Apabila kaw nag-usaha sa haram, meaning niya, mas mahal mu in saytan dayn sa. Allahu Akbar. Ay, shortcut niya. Unu ba, way nagsaksi sin saytan sa bichara niya. Allahu Akbar, sapahan ku laung niya, ya Allah. Basta in amu ini katan anak tupu ni Adam. Lawagun ku in pamalabay. 50 lang in kamahal nila kaymu. Aku laung sin saytan, 1 million. Allahu Akbar. Ha? Uri dahun sa bud laung in anak mu yan, namatay. Laung niya, huun. Uri ka laung niya mangayu' sa bud atawa batu, matay anak mu yan. Laung niya, huun. Dihilan ta kamu sa shortcut. Awn na-in love sa saytan. Wala' na-in love sa Allah. Hambuuk lang. Apabila kananaman mu sa sarili mu in mabuga ka pa saytan, in meaning niya, na-in love ka sa saytan. Maisug ka. Allahu Akbar. Ha? Apabila in ikaw kasarili mu, alam ka sa saytan. Allahu Akbar. Ha? Pamaimbay ka way tau niya. Na laung niya subay laung niya haturan sa pagkaun ka supaya di' makabinsana. Allahu Akbar. Ha? Subay laung niya, pabasahan sa pari. O na, nagdana mu in pari, awn sa tu. Ha? Mayta' yadtu? Supaya di' makapamuhinga in saytan yaun. Tuwan, apabila in ikaw kataw-Sug, nag-claim Muslim, in meaning niya, 1 million in pagmahal mu sa saytan, in Allah, 50 lang. Sure kata, kada isa katu'niyu asubuhun in sarili niya. Unu ba, minumuga sa saytan atawa wala'? Apabila miyumuga, nakalamud ka sa laknat sin Allah. Pasal matarang in Qur'an, ولا تخافوهم وخافون, laung sin Allah. Ibut-ibut kaniyu, ah. Ayaw niyu ipakita' kāku', laung sin Allah, mas mabuga kamu sa saytan dayn kāku'. Hinduan ta kamu sa amu ini di' umuki saytan kaniyu. Unu in basahun niyu? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Unu in katawagun mu, datu', inda', sultan. Lumabay kami ri, kiyabugaan mu siya. Tumtuman niyu, ah. Ya. Na. Hinduan ta kamu sa shortcut, in saytan, di' maka-attract kaymu, di'. Di' maka-attract. Di'. Katan tan hibal mu, bismillah. Karna' awn riwayat hi Abi Hurairah, karna' hi Abi Hurairah, asal siya mahilig managku' sa saytan. Hi Abi Hurairah, sahabat sin Rasul. Maingat siya sumagku' sa saytan. Allahu Akbar. Ito kiyarungugan history kan Abi Hurairah, i-assign sin Rasul hi Abi Hurairah, siya in security sin amu ini pagbubutangan alta', ha timpu sin Rasul. Laung sin Abi Hurairah, mayta' ini magkalawa' in alta' ini? Na laung sin Rasul, jagahi ba, kay ikaw in security. Na way natug hi Abi Hurairah. Na, awn na simud kikita' niya tau. Simud biya' yan. Na, timapuk. Ampa niya siya kaw, ay saytan. Saytan. Na laung sin saytan ini, laung sin Abi Hurairah, hukutan ta kaw kakunsum, dahun ta kaw madtu pa Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Na kaingatan sin saytan ini critical, umikamara pa Nabi Muhammad. Laung niya, Abi Hurairah, hinduan ta kaw sari na aku makasud, di' mag-isab-isab. Ayaw na aku laung niya daha madtu pa Nabi Muhammad, basta hinduan ta kaw sari na aku makasud di'. Na laung sin Abi Hurairah, unu? Laung niya, basahun mu hadja Ayatul Kursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Pagbasa mu yan, di' na aku makasud. Na laung sin Abi Hurairah, na, okay na, guwa' na kaw. Pagkakunsum, dimatung, miyadtu hi Abi Hurairah ha Nabi Muhammad. Ya Nabi Allah, nasag kaw kipanakaw. Na laung niya, unu? Laung niya, saytan. Hala, laung sin Rasul, mayta' yadtu? Na unu muna? Laung niya, nag-request kāku' sa buyang ku na. Pasal hinduan niya aku sa basahun ku, di' na siya makasud. Na laung sin Rasul, unu yadtu? Laung niya, Ayatul Kursi. Basahun ku lang, di' na siya makasud. Na laung sin Rasul, صدوق وهو كذوب. Bunnal in bichara niya yadtu Ayatul Kursi, malaingkan masi-masi ra man putingan. Allahu Akbar. Bunnal ini hindu niya kaymu yadtu. Basahun mu Ayatul Kursi, di' makasud in saytan. Malaingkan masi-masi ra man putingan. Ya. Ini parkala' niya. Na, amuna ini ubat sin saytan, na di' kitaniyu masasa, di' kitaniyu makawa'. Bismillah, a'udzubillah. Laung sin Abi Hurairah, awn hambuuk adlaw laung niya, nagbak laung niya in saytan sin nag-ibadat, iban saytan sin way nag-ibadat. Nagkita' sila. Pasal in saytan, tumtuma niyu, makakaya sumud sa ugat natu'. Allahu Akbar. Miyasiyuran sin saytan, bunnal. Pasal mismu Nabi Muhammad, in saytan, makakaya lumabay sa labayan sin dugu natu' sa ugat. Mismu Nabi Muhammad in namayta'. Ya. إن الشيطان تجري مجرى الدم. Laung sin Rasul sallam. In saytan laung sin Rasul, makakaya lumabay sa labayan sin dugu natu' yan sa lawm sin ugat yaun. In meaning niya, wayruun hambuuk kātu'niyu di' maligtas sa nagpipikit sa saytan. Allahu Akbar. Hangkan na, laung sin Abi Hurairah, hambuuk adlaw laung niya, nakapag-meet in saytan sin way ibadat, kapir, iban saytan sin nag-iibadat. Bali in saytan sin nag-iibadat laung ni Abi Hurairah, sa Kutubul Wiqaya. Iyasubu sin saytan sin kapir, in saytan sin ibadat yaun. Mayta' laung niya nagkangi' ini dagbus mu. Sobra na in kapayat mu. Allahu Akbar. Wayruun baju mu marayaw. Gisi manggisi. Kita' ba laung niya aku laung niya disinti. Matambuk. Laung sin saytan sin mu'min yadtu ibadat yadtu. Pasal laung niya in iyagaran ku yaun na tau. Apabila laung niya kumaun magbismillah. Bismillah. Na laung niya di' na aku laung niya makalamun kumaun. Istidi in habdi, di' kaig laung niya. Di' aku laung niya makalamun kumaun. In meaning niya laung niya in habdi ku pirmaminti. Apabila laung niya in baraiman yadtu laung niya iyagaran ku sa satunggu, apabila uminum siya tubig, bismillah. Na laung niya istidi uhaw ku, hangkan na laung niya payatut aku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apabila na isab in amu ini, baraiman yadtu laung niya ka, sumulug sa baju niya, bismillah. Na laung niya, way baju ku. Way baju ku laung niya. Apabila na isab laung niya in ibadat niya ka manamin, magpalingkat, usug, bismillah. Na way na laung niya, pirmaminti aku laung niya, mangidagbus. Pasal laung niya aku makalamun manamin. Amuna ini in sabab niya laung niya, payatut aku, mangidagbus ku, in baju ku gisi manggisi, pasal laung niya in sasatunggu yaun, di' maputas in bismillah. Laung niya critical, laung niya in kaymu yan na iyagaran, in kāku' ini laung niya way pakialam niya bismillah. Kumaun laung niya, wala' laung niya, masarap laung niya, tiyula' ito, mata, masarap. Na happy aku laung niya, kapakalamud aku, hangkan laung niya matambuk aku. Unu in tambuk laung niya, sin di' magsabay, biyadtu na sabi tambuk ku. Apabila laung niya uminum soft drink, unu ra pag-inumun, way pakialam niya bismillah, bali laung niya, awn kāku' laung niya bahin. Allahu Akbar. Apabila laung niya maligu, in way ibadat niya yaun, unu ra bismillah. Allahu Akbar. Unu, a'udzubillah, inna, wala'. Hangkan na laung niya, malingkat aku usug laung sin saytan. Unu in kalingkat sin tau yaun, iyagaran ku, biyadtu ra isab laung niya kalingkat ku laung niya. Laung sin amu ini saytan sin mu'min yadtu, biya' yadtu laung. Allahu Akbar. Ha? Na bali. Apabila kitaniyu mabaya', sari kitaniyu tuud ukud sin saytan. Ha? Na di ba adat natu', awn kural. Dugaing pa sa kural, umika nag-prepare ka tuud sa kuntra mu, maghinang pa kaw sa paksul sa lawm sin bay mu. Ha? Okay. Paksul, kural, security. Allahu Akbar. Na hawnu pa lumusut in kuntra? Awn security, awn kural, awn pa paksul ha lawm sin bay. Allahu Akbar. Na biya' diin yan? Na laung sin manga ulama, in security, amu ini pagtungtung mu pa Allah. Amu in security. La ilaha illallah, subhanallah. Ha? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Security yan. Kaya, in kural niya, unu in kural mu na isab. Kadugaing in security iban kural. Unu in kural? Taqwa Allah. Ini taqwa Allah ini. Humalli kaw sa piyanglangan sin Allah. Hinangun mu in piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, unu na isab in paksul. Paksul. Allahu Akbar. Unu in paksul? Dugaing pa in security, dugaing pa in kural, dugaing pa in paksul. Allahu Akbar. Pasal matindi in kuntra. Unu in paksul yan? Marayaw in akida mu. Marayaw in akida, paksul yan. Kaya, mahalli kaw sa piyanglangan, maghinang kaw sa piyangdaakan, kural. Kaya, security. Allahu Akbar. Security maingat magkarati, maingat magsuntuk, awn titibakan niya. Uy, di pwede. Unu yan? Panumtum mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Yan laung sin manga ulama in kailangan para ma-secure in amu ini hambuuk manusiya', kailangan i-provide niya in tū yaun. Security, kural, iban paksul. Unu in security yadtu? Zikrullah. Unu in kural? Taqwallah. Unu in paksul? Marayaw in akida mu. Timugdan in akida mu ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Okay, ha? Na, la'anahullah. In saytan laung sin Allah, asal kiyamulkaan sin Allah, in saytan. Ha? لأتخذن, laung sin Allah, laung sin saytan, لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Unu in isapan sin saytan niya, hinangun niya kātu'niyu, mas, in majority kātu'niyu, mas mahal niya in saytan dayn sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taniya. Ay, practical na. Katan kitaniyu tabiya' da kuman, panagsi way di tiyugdanan. Atura kunu' in pamilya mu yan, asawa mu, unu ba? Ha? Way na kaya sin saytan. Kaya, na laung sin Allah, unu na isab in hinangun mu yan, mayta' mahinang mu mapagmahal kaymu in manga tubu ni Adam. Kaymu dayn kāku'. Unu hinangun mu laung sin Allah? Laung sin saytan, lawaun ku sila sa pag-agama mabuntul. Yan in number one laung sin saytan. Lawaun ku sila sa pag-agama mabuntul. ولأضلنهم. Allahu Akbar. Lawaun ku sila, laungun ku sila sa pag-agama mabuntul. Kaya, bari, unu in sabab pakalaung mu na isab? Unu in sabab pa malaung ku sa pag-agama? Way panghati mu sa agama mu. Di' ka magdungug. Ha? Di' ka humati. Madumulaung na kaw. Allahu Akbar. Hangkan na, in majority sin saytan, in katan-katan mabaya' magdungug, hinangan niya sa lisu. Lisuan, lisuan. Ha? Pasal di' mabaya' saytan sa makahati. Pasal kahunitan siya manglaung. Allahu Akbar. Ayaw na mataud itu. Paratungan kaniya biya' ini, lecture ini, paratungan kaniya sa karu. Kaya ruman na kulung niya, subay laung niya muwi'. O, laung niya, bisita ku ha bay, laung niya. Style sin saytan yan. Tumtuma niyu tuud. Way na pinakapapil sin saytan, sasatungkan niya, apabila kaw makaniya dumungug, manuntut sa ilmu' sin Allah. Lawagan kaniya tuud sa pamalabay, di' ka makatindi. Ha? Lawagan kaniya tuud sa di' ka maig sa ignorante sa agama. Aturan niyu ba in manga bangsa Moro atawa biya', nag-claim sa Muslim, malaingkan maskin Fatiha di' nila kaingatan. Allahu Akbar. Magsabil. Ubaytaan mu siya, "Oy, mushrik, kapir, magsabil." Malaingkan, masahul pa sa Christian hinang niya. Allahu Akbar. Laung sin saytan, okay ra ka Islam mu, pangahan gid. Ana si Abdullah mambu, si Abdul Qadir, malaingkan di' magsambahayang, okay na yan. Okay na yan. Allahu Akbar. Laung sin saytan, migi matibay. Laung niya, okay na, giyumat lang. Okay na yan. Importante laung niya, linya da kaw sa Muslim. Allahu Akbar. Hinangan in dusa yan kaasi bilang. Makayarasan sin subhanallah, makayarasan. In katan yan, pamalabay sin saytan. Pamalabay, supaya kaniya malaung. Ya. Ikaruwa laung niya, "Ya Allah, hinangun ku sa tubu ni Adam. ولأمنينهم. ولأمنينهم." Hinangun ku laung niya pag-agama sin tubu ni Adam sa pangarap lang. Pangarap. Pangarap. Aturan niyu kunu' in manga tau, tabiya' ra kumana. O, in kabakan natu' biya' na bangsa Moro magpangarap. Laung niya, kabayaan ku ba, ya Allah, mahinang in anak ku yaun alim atawa ustadz. Di' mag-school, di' niya rakun. Allah, pangarap. Na in pag-agama pangarap, abnormal pag-agama. Tumtuma niyu tuud, in pag-agama pangarap, way action, abnormal pag-agama. Allahu Akbar. Kabayaan ku ba laung niya, manganak aku sa biya' ini, abogado, doktor, alim, malaingkan di' mangasawa. Abnormal. Allahu Akbar. Kabayaan ku ba laung niya, magsambahayang aku ba sa lima waktu. Di' magdungug, di' humati. Allahu Akbar. Amuna yan in saytan. Isud niya sa akal mu in pangarap. Allahu Akbar. Pagpikil ka laung niya, insya Allah laung magkamayaman kaw. Na apabila kaw magkamayaman laung sin saytan, na ampa kaw laung niya pangasawa sa upat, paghinang kaw sa bay, iban pamikat sa kotse, iban tabangi manga madrasa, iban masjid, malaingkan masjid pag-inum niya kapi wala'. ولأمنينهم laung sin saytan. Sasatun ku in tubu ni Adam, sa pangarap lang kutub. Pangarap lang kutub laung sin saytan hinangun ku kanila. Allahu Akbar. Ha? Dala, na mataud katutan tabiya' ku biya' na. Asubuhun mu. Ustadz laung niya, pangarap ku tuud laung niya, maytabu sa anak ku laung niya, in amu ini, mahinang ba laung niya, marayaw pag-agama. Amu ini pangarap ku laung niya. Huun, malaingkan, asubuha hawnu niya pasurun. Hawnu niya piyasud, hawnu niya piyugus. Itu libagbag, ipangarap mu yan. Ya, tumtuma niyu, ha. Allahu Akbar. Ha? Okay. Laung sin Allah, ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام. Daakun ku laung sin saytan sila yan in manga tupu ni Adam. Sa uturun nila in manga taynga sin manga hayup nila, alay, alay sa amu ini manga barahala'. Allahu Akbar. Sumambay sila, putulun nila in taynga sin manga hayup nila, alay laung niya sa kanikuan yaun. Alay laung sin. Kaya, sunud laung sin saytan, ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. Daakun ku da isab laung sin saytan in manga tau tupu ni Adam yan, sa pindahun nila in pag-arrange sin Allah kanila. Pamausug, In arrangement sin Allah, in kabayaan niya asawahun, babai. Na laung sin saytan, hi, pwede laung niya in ma-in love kaw sa usug pa usug. Allahu Akbar. Sambil magbayta' na sa laung niya, dihilan freedom. Pasal maniyu sara. Kulibagbag kaw. Allahu Akbar. Ha? Kaya, pwede naman laung niya tiyaunun in babai iban babai. Para sila makaponder, na awn matay kanila, na awn makawaris. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, insure kata, basta in tau maminda sa arrangement sin Allah, saytan. Saytan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Apabila ini ikaw kahinang sin Allah usug, pindahun mu in sarili mu sa bukun usug, saytan kaw. Saytan kaw. Apabila ini ikaw babai na isab, kahinangun mu sa baliktarun mu sa hinangun mu usug, saytan kaw. Pasal naminda kaw sa piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, surukat niya. Oh, in ngilung niya ngilung Pilipino, na hinangun niya ngilung Arab, pinda mu in piyapanjari sin Allah, saytan kaw. Kaw manga biya' na. Allahu Akbar. Ha? In duru niya, asibi'. Na, magpa-injection kaw supaya lumaggu' pinda niya, saytan. Amu ini minsan, وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ. Lamud sa kiyamulkaan sin Allah, in manga babai, oh, gikawa' in kilay. Kawa'. Bus biyutangan sa pirmaminti. Mal'un, saytan. Allahu Akbar. Saytan, hangkan na, maskin pagbutang sa amu ini, di' sa ngipun yaun, ngipun na, tumtuma niyu, ha. Mahinang kaw saytan duun. Apabila in pagbutang sin usug iban babai sa ngipun niya yaun, pasal sin in ngipun niya way nagkatugma'. Ha, hati niya biya' abnormal in ngipun niya, no problem. Ugaid umikap pangpasikat mu, saytan kaw. Saytan. Allahu Akbar. Mayta'? Way ka nasukul sa piyapanjari sin. Allahu Akbar. Na, banu sin manga kaanakan natu' bihaun biya' yan? Apabila duun siya makapagbak sa manga classmate niya, iyukaban in simud niya. Laung niya. Way ta yadtu, ipakita niya. Oh, saytan. O, di ba? Ya sa tabiya', o abnormal in ngipun mu, laung sin doktor, subay butangan na ka supaya dumayaw, lumingkat, hati niya muntol, no problem. Okay ra, way ra problema. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha? Tama parti sin baran natu' ini. Kapindahun natu'. Makalinya kita sa linya sin saytan. Allahu Akbar. Pasal ini bawal sin Allah. In Muslim, in mu'min, unu ini dihil sin Allah kaymu? Alhamdulillah. Ha? Di' pwede kulangan, di' pwede. Tabuka. Ya. Kung may karugangan mu, biya' da isab ini bayta' mu, Allah, di' ka maingat. Unu na in pagbayta' mu sa Allah, pag yan mu di' maingat. Pasal hinang mu, kingilung ku ini mababa'. Allahu Akbar. Biya' kan ini biya' tu min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na yan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, in amu ini, subay halian natu', pasal mismu namayta' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ. In hinang sin saytan katu'taniyu di ha babaw sin dunya, ipapinda niya kaymu in arrangement sin Allah. Ipapinda niya kaymu in arrangement sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Nalamud na duun in, magtiyaun na in usug pa usug. Magtiyaun na in babai pa, pinda mu in arrangement sin Allah. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, sabat pa ni Pacquiao, nabasa ku pa ni Pacquiao. Ha? Laung niya, mas masahul pa sa hayup. Pasal in hayup, way kabakan mu hayup, ha. In asawahun niya usug. O makabakan mu karabaw, in amu ini asawahun niya usug da isab wala'. Wala'. Manuk. Wayruun manuk kabakan natu' in amu ini. Asawahun niya usug da isab wala'. Allah, marayaw pa si Pacquiao kami awn main niya. Allahu Akbar. Bukun in meaning niya, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, ha. Pa-clear, ha. Bukun meaning niya in di' na tumatabuk in amu ini kasarian sin kada isa katu'taniyu. Bukun yan in meaning niya. Pama in katalug sin baran mu kamidju bantud-bantutun, no problem. Ayaw lang mag-ari-ari sa biya' ari-ari sin babai kaduun ka mamalun. Kaya, ikaw na isab babai, awn muscle niya. Biya' usug in katalug sin baran mu, no problem. In problema lang, umi ka mag-ari-ari kaw sa ari sin usug. Allahu Akbar. Ha? Amu in problema. Kaya, balikan ku, ha. Bukun natu' dihilan mangi' in baran sin usug, apabila bantutun. Okay lang, no problem. Pagsambahayang ka, no problem. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Hati niya, no problem. Waalaikumsalam. In problema lang, umi ka mag-ari-ari kaw sa ari sin. Yaun na in namisapan, ini butang duun sa duru niya. Yaun na in nagpintura. Allahu Akbar. Mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, hangkan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ini, hati niya tabiya' da kuman sa kugdanan, apabila in babai kaawn-biyaan, usug, mag-ari-ari sa ari sin babai, in laung sin babai way kabarakat niya. Tumtum, wayruun kabarakat, way malaikat ha sumud, wala'. Way sumud ha malaikat duun. Babai na isab. Na, nag-ari-ari sa ari sin. Badju' niya, magkupiya biya' usug. In laung sin babai, wayruun kabarakat. Wayruun kabarakat. Tumtuma niyu tu. Ha, pasal mayta', nakalaik sulku kaniyu. Apabila pindahun mu in amu ini kiyapapanjari sin Allah kaymu, lamud ka sa la'anahullah, kiyamulkaan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyamulkaan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na subay humalik kitaniyu, mangayu' kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa amu ini, di' kitaniyu mara sin saytan, di' kitaniyu mara sin amu ini, hinang sin saytan, pasal in saytan tumtuma niyu biya' nakasabbut ku kaniyu, in lawang sin saytan katu'taniyu, amu ini kasuban niya sumud na tulu lang. Apabila awn makawa' mu sa tulu ini, hambuuk, na biya' da isab kahantang laung mu saytan, come here. Pamaun makawa' mu sa tulu ini, na biya' da isab naka-announce kaw sa mic, "Saytan, come here." Unu yan? Way pangirab mu sa agama mu. Way pangirab mu sa. Di' ka mabaya' humati, di' ka mabaya' magdungug. Tu! Apabila ini agara mu, napsu hawa mu. Allahu Akbar. Subuh na, continue in pagtug. Sahwa. Laung niya sahwa. Kabayaan mu ini agaran mu. Bukun kabayaan sin Allah. Kaya, three. Di' magdungug. Lisuan magdungug sa biya' ini, lisuan humati ha agama sa biya' yan. Biya' da isab kaw nag-announce, "Saytan, come here, anytime, anywhere." Unu yadtu? Jahil. Way pangirab sa agama. Tu! Napsu hawa niya ini agaran niya. Three, lisuan humati sa agama. Lisuan. Kaya, na tumtuma niyu na isab, in hinang sin saytan katu'taniyu, pitung kasulag, di' kaniya makaya sa number one, number two. U di' kaniya makaya sa number two, number three. U di' kaniya makaya sa number three, number four. U di' kaniya makaya sa number four, number five. Unu yan? Ika number one na papil sin saytan, hinangun kaniya mushrik. Mushrik. Hati niya makasumba kaw kaniya, ha dugaing pa Allah. Mushrik tawag duun. Ikatu, kufr. Amu in kufr ini, i-reject mu in agama Islam. Magbida in mushrik iban kufr. In mushrik, nagkagad sa agama. Malaingkan, number two lang in Allah. Number two lang in agama. In number one, saytan. In kufr, timikud na tuud. Timikud, di' aku. Laung niya kufr. Ya. Na, upama di' kaniya makaya sa duwa yan, na laung niya number three. Number, no problem, number three. Uli number three. Advice-an kaniya mag-agama, magsambahayang, magpuasa, andu' laung niya, "Utu', ayaw mu tuud ibidi agama." Malaingkan lamuran niya sa way kimugdan. Lamuran niya sa bid'ah. Allahu Akbar. Hoy, utu', ama' mu iban ina' mu bara agama, subay di' mu ibin. Malaingkan laung sin saytan, "Unu ini pakapi ini, sud mu duun." Amu yan laung niya, bid'ah. Kaya, hangkan na, shirk, kufur, number 3, bid'ah. Hangkan na in magbibid'ah imam atawa bilal, mas masahul pa sa bara jina. Tumtuma niyu tuud. In mag-agama, sumud ha masjid imam, bilal, ikhlas, nagkupiya, malaingkan way kimugdan in pag-agama, mas masahul pa siya dayn ha magjina, panakaw, palahubug. Tumtuma niyu tuud. Mayta' yadtu? In bara jina, palahubug, makapikil pa magtawbat. La ilaha illallah. Ini bawal man sin agama Islam in pagpanakaw ini. La ilaha illallah. Magtawbat aku, ustad. In magbibid'ah, ikaw perakun niya, pagtawbat kaw, way kimugdan, ipanghati niya siya kimugdan. Biya' ini pagtawbat sin siya kimugdan. Allahu Akbar. Hangkan na, mas kabayaan pa sin saytan in magbibid'ah dayn sa palahubug iban panakaw. Mas mahal niya. In mag-agama way kimugdan, laung sin saytan, "Minamahal kita." Oh, sapu-sapu niya. In bara jina, aturun niya lang, uyum mu lang, uyum. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Amu yadtu in makalarak sa agama, amu ini magbibid'ah yaun. Makalarak sa agama. Mayta' yadtu? Makalarak sa agama. In bara jina, panakaw, in malarak niya lang sarili niya. Kanu, pamamajina, panakaw. In magkangi' lang siya, iban amu ini iban niya yadtu. In magbibid'ah, in kiyangi' niya agama. Agama kiyangi' niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ka, apabila laung sin saytan ka, matindi, di' makaya sa bida kakakilahan niya. Narihilan ku siya sa kasuban niya in manga maasiyat. Magtawbat lang. Wala' duun si ustad, wala'. Sige, magtawbat lang. Amu ini pampikil saytan, laung na, matibay, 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 di' makaya. Na laung sin saytan, lumusun ta kaw sa manga halal. Lumusun kaw sa halal. Unu in manga halal ini? Manga pagtug, halal in pagtug, ha? Ayaw na kaw magbati sa subu, subay laung niya duun na kaw sa alas 7. Hisiyu makapamung katu'niyu sa haram in pagtug? Wala'. Lumusun kaniya sa ari-arian sin pagkaun. Di' kaw masukul sa hambuuk lamay, kaun pa tiyulasug, awn pa duun unur manga hampuuk kaginisan. Ubus, pag-ubus yadtu di' mu maubus, ibugit pa basura. Laung sin saytan, success. Lumusun kaniya sa ipanghati mu halal. Allahu Akbar. Kaya, lasa hinangun niya. Lasa hinangun sin saytan katu'niyu supaya kitaniyu marā niya pa naraka. Isud niya sa akal mu in mahinang mu, pamahinang, in pahala niya 20, makabin mu in pahala niya 1 million. Unu example niya? Aw, ganahan ka tuud magtahajjud. Allahu Akbar. Magtahajjud. Malaingkan pagdatung sin subu, naglaway. Unu in pahala sin tahajjud? Makadu sa subu. Allahu Akbar. Subay laung niya magbati, laung niya alas 3, alas 2, laung niya Ustadz Muslimin, magsambahayang tahajjud, kakalasahan sin Allah. Allahu Akbar. Na, pagdatung sin subu naglaway. Nagkumpintisyun sa Qur'an di sa piyapi. Sa hamil naubus alas 3. May dakula' in pahala natu', pasal nagdungug kita sa reading Qur'an. Hoy, pagdatung sin subu naglaway, wala' na nakasabay sa pasal sin reading Qur'an. Nasasat ka sin saytan. Amu na ini style, last step sin saytan. Ipahinang niya kaymu in tiyu-tiyu in pahala. Lawaun niya kaymu in dakula' in. Kaya, tumtuma niyu, ha. Mataud ra. Labi na manga kasubulan, ha. Mingka, awn na basketball, di' na makatug. Sambil stress. Nagkatawa, nagkikik na. Pagdatung sin subu, wala', naglaway. Unu, unu, unu yan? Unu? Allahu Akbar. Yan pa, yan tu basket, maski pagbasa sa Qur'an. Pagkunti sa agama Islam, umi ka makasasat kaymu sa subu, ibugit mu tuwan. Ibugit mu tuwan. Ibugit mu. Pasal in baraakal manusiya', pi'un niya in mas dakula' in pahala' kaysa asi biya' pahala'. Okay? وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.